Чи хакли пурнӑҫра кил ӑшши, чӑн телей ҫуралать ҫемьере. Ҫемьерен хакли мӗн пур-ши? Юрату парнелет вӑл пире. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта кил ӑшши кӑларӑм. Паян вара эпир сирӗнпе Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче. Шӑпах ҫакӑнта пурӑнать пирӗн телейлӗ ҫемье Ирина Витальевнӑпа Александр Николаевич Удаловсем. Эпир вара вӗсен ҫурчӗ умӗнче тӑратпӑр. Хӑвӑрах куратӑр, икӗ хутлӑ ҫурт, ҫав тери хӑтлӑ хуҫалӑх. Хуҫисем еплерех пулни урамранах курӑнать. Тем тесен те ку ҫемьере юратупа ӑнлану хуҫаланать. Эппин, паллашар-ха Удаловсемпе ҫывӑхрах. Мӗнрен килет-ши ҫемье телейӗ? Мӗне кура суйлатпӑр эпир пулас мӑшӑра? Ҫак ыйтусен хуравне вара шӑпах эпир Удаловсен ҫемйинче пӗлме тӑрӑшӑпӑр. Ман умра вара Ирина Витальевнӑпа Александр Николаевич Удаловсем. Сывлӑх сунатӑп сире, мӗнлерех пурӑнатӑр? Сывлӑх сунатпӑр, чиперех пурӑнатпӑр, сывлӑхпа. Хапӑл тусах кӗтсе илтӗмӗр эпир паян хамӑрӑн ҫемьене сире, хӑнана. Тавтапуҫ. Вот малтанах калаҫӑва пуҫличчен ҫакна ыйтса пӗлес килет. Вот мӗнрен килет-ши ҫемье телейӗ? Сирӗн ҫемье телейӗ. Вот эсир икӗ ывӑл ӳстеретӗр эпӗ пӗлетӗп, Арсенийпа Никита юнашарах лараҫҫӗ. Вот мӗнрен килет-ши ҫемье телейӗ? Хуть те мӗнле пулӑмӑн та, ҫӗнӗ объектӑн та яланах малтан никӗсӗ пулмалла, фундамент тетчӗ. Ҫавӑн пекех ҫемье аталанса пынӑ чухне те, аталаннӑ чухне, паллах, никӗс кирлӗ. Никӗсӗ вӑл, паллах, юрату. Енчен те никӗсӗ ҫирӗп пулсассӑн малалла аталанса пыма ҫӑмӑлтарах тесе шутлатпӑр. Юрату хӑй ҫеҫ пулсан та ҫителӗксӗр. Ӑнланулӑх хуҫаланмалла пӗр-пӗрин хушшинче. Пӗр-пӗрне яланах йывӑр самантсенче пулсассӑн пулӑшас туртӑм яланах пулмалла. Эпир хӑҫан телейлӗ, хӑҫан пире килте пӗлетпӗр пире килте кӗтеҫҫӗ, кӗтекенсем пур. Савӑнса тӑраҫҫӗ эсӗ киле хӑҫан килет-ши тесе килессе кӗтсе. Вот мӑшӑр ӗҫре чухне яланах хӑҫан килет-ши вӑл хӑвӑртах таврӑнмасть та хӑҫан килет-ши тесе ҫемйипех ҫавӑн пек пӗрле кӗтсе тӑратпӑр. Ман шутпа вот телей вӑл ҫавӑнта хӑҫан эсӗ кама-тӑр кирлӗ, хӑҫан сана кӗтеҫҫӗ. Александр Николаевич, эсир мӗн хушнӑ пулӑттӑр? Телей ҫемьере ӑнлану пулмалла. Юратнӑ мӑшӑр. Юнашар пулни. Юнашар пулни, ачасем пӗрле пулнинчен тӑрать. Ҫакӑнса вӑл ҫемье телейӗ. Мӗнех килӗшетӗп сирӗнпе. Тӗрӗссипе каласан, сирӗн ҫемьепе паллашас умӗн ӗнтӗ мана ҫапларах ыйту та питӗ кӑсӑклантарчӗ. Вот Турӑ ҫырни кил умнех килет тесе калаҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха. Анчах та вот Ирина Витальевна эсир Чӑваш Республикинчен мар, эсир Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Кивӗ Улхаш ялӗнчен ҫапла вӗт-ха. Сирӗн мӑшӑр вара Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗнчи Шӑхаль ялӗнчен тухнӑ. Вӑт мӗнле-ха сире пурнӑҫ пӗрлештернӗ? Ӑҫта тӗл пулнӑ эсир? Эпӗ 1995 ҫулта Чӗмпӗр облаҫӗнчи Кивӗ Улхаш ялӗнче хӑнана кайса Иринӑпа хамӑн пулас мӑшӑрпа паллашрӑм. Пӗрле вӗреннӗ арҫын ачи пирӗн ялтан пулса, вӗсем хӑнана пулнӑ. Вара ҫавӑн пек эпир каҫпа клубра пӗр-пӗрне курса ҫавӑнта вот паллашса кайнӑ. Пӗрре пӑхса килӗштернӗ. Пӗрре пӑхсах мана килӗшрӗ. Эпӗ ӑна ҫухатас мар терӗм. Вот мӗн кӑмӑлларӗ-ха пӗр-пӗринче тӳрех? Тӳре кӑмӑллӑхи, ӑшӑ кӑмӑл-и? Мӗн кӑмӑлларӑр? Илемлӗх-и чӑн малтан? Тӳрӗ кӑмӑллӑх, тирпейлӗх. Иринӑра пурте пур тесе шутлатӑп. Ҫавна пула эпир пӗрле пурӑнма шутларӑмӑр. Хӑҫан пулса иртрӗ-ха ҫак ӗҫ пулӑм? Миҫемӗш ҫулта? 1997 ҫулта эпир мӑшӑрланма шутларӑмӑр. Мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн Кӳкеҫре пурӑнма тытӑнтӑмӑр. 2000 ҫулта Шӗнерпуҫ ял поселенинче ҫӗр участок валеҫсе пачӗҫ. Ун хыҫҫӑн эпир ҫак участокра ҫурт тума шутларӑмӑр. Юлташсем, атте-аннесем хамӑр тӑрӑшнипе эпир ҫурт туса лартрӑмӑр. Удаловсен килӗнче пулнӑ май пур ҫӗртре те чӑваш тӗррине сӑнарӑм. Уйрӑмах стена ҫинче ҫакӑнса тӑракан рамкӑна лартнӑ тӗрӗ ман кӑмӑла кайрӗ. Асӑннӑ тӗрӗ хӗрарӑм тата арҫынна палӑртать иккен. Ҫак асамлӑ чӑваш тӗррисемех упраҫҫӗ пулӗ Удаловсен ҫемйине. Сӑмахсӑрах паллӑ мӑшӑр чӑн-чӑн чӑваш чунлӑ ҫынсем. Вӗсем хӑйсен ҫӗнпӳрт ӗҫкине те пур чӑваш йӑли-йӗркине тӗпе хурса уявланӑ. Ҫурт хӑпартса та лартрӗ ҫапла ӳтле ҫӑмӑлах пулман-ха ӗнтӗ ҫуртне хӑпартса лартма та. Паян та эпир куратпӑр ҫав тери илемлӗ ҫуртра пурӑнатӑр эсир. Икӗ хутлӑ илемлӗ ҫурт. Калама кӑна ҫапла вӗт-ха мӗн чухлӗ ӗҫӗ унта. Вот, Ирина Витальевна, сирӗнтен ман ыйтас килет. Эсир икӗ ывӑл ӳстеретӗр. Ҫапла вӗт-ха. Ҫав тери маттур ачасем сирӗнпе юнашар лараҫҫӗ вӑт. Ачасене воспитани панӑ-ҫке, камӑн тӳпе пысӑкрах-ши? Эсир тӑрӑшнӑ-и? Александр Николаевич ытларах ҫирӗп тытать-и ывӑлсене? Ашшӗн витӗмӗ кунта ҫав тери питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Спорт енне туртӑннинче те кунта ашшӗн тӳпи пысӑкрах тесе шутлатӑп. Эп хам енчен вара культура енне, ӑс-тӑн енчен аталантарас енне ытларах ачасене пулӑшма тӑрӑшатӑп. Шкул ҫав тери пысӑк воспитани парать шкулта мӗнле кам мӗнле вӗрентекенсен аллине ҫакланнинчен. Пирӗн Арсений халь Тренкасси шкулне ҫӳрет. Вӑл лайӑх шкулсенчен пӗри шутланса тӑрать. Унта каламасӑр пултараймастпӑр вӑл шкул ҫинчен калас пулсассӑн, унта пӗтӗм шкулӗ ташлать. Унта ҫав тери вӑйлӑ хореограф Хатина Ольга Георгиевна пурне те ташлаттарать. Арсений те унта ташлать. Вӑл ялти шкул, ялти шкулта вӗсен хӑйсен бассейн пур. Бассейна ҫав тери кунне икӗ хутчен кайма та хатӗр, уроксенчен те каять, уроксем хыҫҫӑн та каять, ҫав тери килӗштерсе ҫӳрет. Ҫав тери вӑйлӑ спорт учителӗсем, физкультура учителӗсем. Вӑл ирех тӑрсан паян физкультура урокӗ пулать тесе уже тем пек савӑнать, хӑпартлансах ӑна кӗтет физкультура урокӗсене. Хӑйӗн класс ертӳҫи те ҫав тери вӑйлӑ. Халӗ нумаях пулмасть вӗрентекенсен кунӗ тӗлне шутлатӑп, мӗнпе ман лайӑхрах ҫынран уйрӑмлах саламламалла-ши? Чечек ҫыххи пурте параҫҫӗ-ха, мӗн тумалла-ши? Вара эпир унпа шутласа тупрӑмӑр. Учитель класа кӗнӗ чухне вӑл алӑка уҫса ярсассӑнах Арсений ларчӗ баянпа, выляса, баянпа выляса ларать. Ыттисем эпир амӑшӗсем, кам учитель киличчен килсе ӗлкӗрнӗ ачасем, чечек ҫыххисемпе пурте пӗрле тӑрса ҫавӑн пек хӑйне евӗр уяв кӑмӑлӗне унӑнне хӑпартма ҫавӑн пек кӗтсе илтӗмӗр. Учительница калать, миҫе ҫул шкулта ӗҫлетӗп тет, ман тет, ҫакӑн пек тет, хисеп туса тет, вӗрентекенсен кунӗнче кӗтсе илменччӗ тет. Вот ҫав тери юратать хӑйӗн учительне, вӗрентекенне. Арсений нумаях пулмасть Шупашкар районӗнче иртрӗ «Играй гармонь 2016» конкурс. Вӑл пирӗн хальлӗхе иртрӗ суйлав конкурсӗ отборочный теҫҫӗ. Вӑл конкурсра ҫирӗппӗнех вӑл финал валли тухрӑмӑр эпир халь. Малалла тата вӑйлӑрах хатӗрленетпӗр ҫак финалта хутшӑнатпӑр. Вӑл уншӑн пӗрремӗш ҫак баянпа выляса пӗрремӗш конкурс пулчӗ. Вӑл мӗншӗн тесессӗн иккӗмӗш ҫул ҫеҫ вӗренет Кукеҫри искусство шкулӗнче. Иккӗмӗш ҫул, халь тытӑннӑ кӑна-ха иккӗмӗш шкулӗ ҫулӗ. Вот вӑл ҫулталӑк ӗнтӗ тӑрӑшшипех ҫавӑн пек ҫӳресе лайӑхах вӗренме хӑнӑхса ҫитрӗ. Эпӗ виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Эпӗ спортпа интересленетӗп, китай чӗлхи вӗренетӗп, баянпа калатӑп, ташӑ ушкӑнне ҫӳретӗп. Бассейна ҫӳретӗп, пирӗн шкулта бассейн пур. Эпӗ баянпа выляма виҫҫӗ ҫул каялла вӗреннӗ. Анне, атте, эсир маттур. Анчах та юнашарах ларать Никита, ҫапла вӗт-ха асли, тата та пултаруллӑраххи тӗрӗссипе каласан. Вот Никитӑн ҫитӗнӗвӗсем чӑннипех те пысӑк эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх. Вӑл спорт енӗпе питӗ аталанать ҫапла вӗт-ха. Пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ретне те тӑнӑ вӑл. 2014-мӗш ҫулта вӑл ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Кубок та илнӗ ҫапла вӗт-ха. Тӗрлӗ Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче те вӑл ҫӗнтерӳҫӗ ретне пӗрре мар тӑнӑ. Вот Никита пирки каласа парӑр-ха. Миҫем хӑҫан пуҫланӑ вӑл ҫапла спортпа туслашма? Аслӑ ывӑл Никитӑпа эпир 2012-мӗш ҫулта Сирнайсене ҫӳреме тытӑнтӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вӑл кӑтартусем лайӑхран та лайӑхран кӑтартусем пама тытӑнчӗ. Икӗ ҫул чӑваш чемпионӗ, республика чемпионӗ пулса тӑчӗ 400 метра чупассипе. Унран эпир семьяпа яланах тӑрӑшнӑ. Ӑна всегда пӗрле сӗнесе ҫӳренӗ. Пӗрле ҫӳретпӗр, ҫемьепе карах кайма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пек ҫумра кӑшкӑна пулӑшу пулсассӑн та финиша ҫитиччен ашшӗ пӗрре хытӑрах кӑшкӑрсан та тен хытӑрах чупса каять пуль. Ҫавӑнпа ун пеккисем те пулнӑ. Ашшӗ питӗ ҫирӗп тытнӑ плана явнӑ, ҫапла спортпа туслаштарнӑ. Медальсем 2012 ҫултанпа пирӗн пуҫтарӑнчӗҫ. Миҫе медаль-ха пурӗ пӗрле? Ҫемьен пӗрле утмӑла яхӑн. Уйрӑм шутламан унта. Унта Арсенийӗн та пур, ашшӗн пур. Амӑшӗн те пур. Амӑшӗн пӗрре ҫеҫ. Эпир ҫемьене эстафетӑра пӗрре чупса та пӗрре ҫавӑн пек вырӑн йышӑннӑччӗ. Вара урӑх иван пек питӗ хутшӑнман. Хӑйсемех ялан. Кукеҫре иртекен, районта иртекен пӗр мероприятинчен те эпир спорт мероприятийӗсенчен юлмастпӑр. Каятпӑр эпир ҫемйипех. Пирӗнпе пек ҫемйипех ҫӳрекенӗсем те питӗ сайра пулӗ-ши. Районта ун пеккисем виҫ-тӑват семья. Вот такие сразу куратпӑр ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем камӑн ашшӗ-амӑшӗ чун парса ӗҫлет ачисемпе, вӗсен результат та пур. Ҫакна та палӑртмасӑр юрамасть. Удаловсен ачисем шкулта иккӗшӗ те пилӗк паллӑпа вӗренеҫҫӗ, спортпа туслӑ. Амӑшӗ Ирина Витальевна ачисен пултарулӑхӗ ҫине уйрӑмах хытӑ тимлӗх уйӑрать. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсене ҫирӗплетекен кашни тав хутне, грамотине пухса пырать. Паянхи кун шкаф ҫӳлекӗсем ҫинче темӗн хулӑмӑш папкӑсем палӑраҫҫӗ. Асли Никита спорт енӗпе кӑна мар, ытти енчен те питӗ пултаруллӑ. Унӑн ашшӗ евӗрех ылтӑн алӑ. Нумаях пулмасть вӑл хӑй тӗллӗнех балкона шалтан обшивка туса илемлетме пултарнӑ. Спортпа эпӗ 15 ҫултан туслашрӑм. Тренировкӑсене Ҫӗн Шупашкара, Шупашкара ҫӳретӗп. Манӑн пурнӑҫра спорт питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Спортра та вӗренӳре мана ҫемье хавхалантарать, пулӑшса тӑрать. Эпӗ хам валли питӗ пысӑк тӗллевсем лартатӑп. Вӗсем патне ҫитме тӑрӑшатӑп. Ҫын пурнӑҫӗнче ӗҫ еплерех вырӑн йышӑнать тата вот юратнӑ ӗҫ пурри вот мӗнпе пулӑшать вӑл? Эпир хамӑрӑн пурнӑҫӑн пысӑкрах пайне пурте ӗҫре ирттеретпӗр. Енчен те пирӗн ҫемьери ҫавӑн пек кӑмӑл-туйӑм лайӑх пулсассӑн эпир ӗҫе те кӑмӑлпа каятпӑр. Енчен те ӗҫре ҫитӗнӳсем тӑвас пулсассӑн эпир ҫавӑн пекех кӑмӑлпа киле таврӑнатпӑр. Вӑл пӗтӗмпех пӗрле пулса пырать тесе шутлатпӑр. Мана ҫавӑн пек шӑпа Килте эп ҫак мӑшӑрлансассӑн Кукеҫре пурӑнма тытӑнтӑмӑр та Шупашкар районӗ пӗртен-пӗр район Чӑваш Республикинче пулнӑ, ӑҫта хӑйӗн район музейӗ ҫукки. Мана ҫавӑн пек эп хам дипломпа музей ӗҫне вӗренсе пӗтернӗ. Ӗмӗтленнӗ чӑваш чӗлхипе литература учителӗ пулнӑ. Ҫавна вӗренсех тухнӑ. Чӑваш филологипе культура факультетӗнче хушма специальность илмеллеччӗ. Эпӗ вара музей ӗҫченӗн специальноҫне суйласа илтӗм. Эп ӑна унпа ӗҫлеп тесе Шутламан малтанласа. Шутланӑ эп Чӗмпӗр тӑрӑхне каятӑп та унта чӑваш чӗлхипе вӗрентекенсем сахалрах, унтах ӗҫлетӗп тесе. Кунта мансӑрӑн та чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем нумай тесе. Вара шӑпасем пек пӳлнӗ кунта килсе Шупашкар районӗшӗн ҫавӑн пек усӑллӑ ӗҫ тума пултартӑм тесе шутлатӑп. Вӑт ку ӗҫре эпӗ 15 ҫул ытла. Вот хыҫалла ҫаврӑнса пӑхсассӑн ҫак 15 ҫул хушшинче тунӑ ӗҫсене мана район шайӗнче ҫеҫ мар, республика шайӗнче те хисеп туса Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята парса та чыс турӗҫ. Ҫавӑнпа та эп ку ӗҫре хама кирлӗ пек туятӑп, хамӑрӑн ҫитӗнӳсемпе савӑнатпӑр. Иртнӗ ҫул пӗтӗмлетӗвӗпе эпир Чӑваш Республикинчи чи лайӑх музей ята ҫӗнсе илсе 100 000 таран преми илме пултартӑмӑр. Ун пек ҫитӗнӳсем тунисем пире хавхалантарсах пыраҫҫӗ. Эпир ведь ытти район музейӗсемпе танлаштарсан питӗ хӑйне евӗр интереслӗ музей вӑл пирӗн, Бичурин ячӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫыхӑнусем район, республика шайӗпе ҫеҫ тытӑнса тӑмаҫҫӗ. Эпир питӗ туслӑ халь Китай Республикинчи ученӑйсемпе, унтисемпе ҫыхӑнусем тытса. Паянхи куна илсессӗн пирӗн музейра аудиогид системине пула экскурсисене китайла, акӑлчанла, вырӑсла, чӑвашла итлеме пулать. Ҫавӑн пек эпир ырӑ самантсем ӗҫре пулса пыни малаллахи ӗҫре тата та утӑмсем тума пире хавхалантарсах пырать. Ҫавӑнпа эп чуна парса ӗҫлетӗп хамӑн музей ӗҫӗнче. Ҫемье мӗн кирлӗ таран унта хозяйство енчен ҫапмалли, ӗҫлемелли, тасатмалли, пуҫтармаллисем те пулаҫҫӗ. Эпир ҫемьепех кайса ӗҫлетпӗр. Пӗр-пӗрне ӑна пулӑшса тӑратӑр апла пулсан ҫапла вӗт-ха ҫемьепе кашни ӗҫе кӳлӗнетӗр. Малтан экспозицисем тунӑ чухне мӑшӑр пырса пӗрле пӑтапа мӑлатук тытса пӗрле ҫапса экспозицисем тунӑ, пулӑшнӑ. Ун чухне Арсений Никита асли пӗчӗккӗ-ха, улттӑрай. Вӑл та унтах ҫӳрет-ха, сӑнӳкерчӗкӗсем пур та эпир ҫемйипех пурте тӑрӑшса ӗҫленӗ. Мана ку ӗҫре пурте пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир вара Кукеҫри Бичурин тата паянхи самана музейра. Чӑннипех те эсир куратӑр, ҫав тери хӑтлӑ та илемлӗ ҫурт. Кунта питӗ нумай экспонат упранать. Тата ҫакна та палӑртса хӑвармалла, музей кӑҫал 15 ҫул тултарнӑ. Кунта питӗ нумай уявсем ирттереҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех тӑватӑ чӗлхепе экскурси те йӗркеленет. Ҫакна та каламалла, паянхи кун Бичурин тата паянхи самана музей районшӑн кӑна мар, республикӑшӑн та питӗ пысӑк та чаплӑ культура центрӗ шутланса тӑрать. Паллах, кунта тӳпе камӑн пысӑк тесе шутлатӑр музей директорӗн. Унӑн тӳпи ӗнтӗ вӑл Ирина Витальевна Удаловӑн. Вӑлах ӗнтӗ ҫак музее аталантарса пуҫарса яраканӗ те пулнӑ. Вот ҫак ыйтӑва хуравлас тесессӗн ӗнтӗ малтанах ман сӑмах парас килет унӑн ӗҫтешне. Вӗсем пӗрле 15 ҫул ӗҫленӗ ҫапла вӗт-ха. Оксана Николаевна Ижедерова ҫак музей управҫи. Каласа пар-ха тархасшӑн, мӗнлерех ертӳҫӗ-ха вӑл пирӗн Ирина Витальевна? Пирӗн музей ертӳҫи хӑйӗн ҫирӗп кӑмӑлӗпе, ҫепӗҫлӗхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе уйрӑлса тӑрать. Вӑл ҫынна хавхалантарма пӗлет, ҫавӑнпа та музейӗн ҫитӗнӳсем чылай. Тӗслӗхрен, 2015 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ республикӑра пӗтӗмлетнӗ чухне пирӗн музей Чӑваш Республикинчи муниципаллӑ музейсенчен чи лайӑх музей ятне ҫӗнсе илчӗ. Ҫак конкурсра пирӗн музее премипе те хавхалантарчӗҫ. Ҫак премие пула ӗнтӗ музейре ҫӗнӗ технологисем те аталанаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кӗсье телефонӗ урлӑ наушникпе сасӑллӑ экскурсисем те иртеҫҫӗ пирӗн музейра. Музей тусӗсем те нумай. Ертӳҫинчен те килет вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ватта вӗтте хисеплеме, сума-сума пӗлет, сума суса тӑрать, явӑҫтарма пӗлет халӑха тӗрлӗ музейра иртекен мероприятисене. Эпир унӑн тӳрӗ кӑмӑлне хисеплетпӗр тата мӗн килӗшет пире ытларах, вӑл чӑн-чӑн чӑваш чунлӑ пулни. Вӑл халӑх йӑли-йӗркине мӑнаҫланса тытса пырать. Вӑл чӑваш чӗлхипе, таса чӑваш чӗлхипе калаҫма вӑтанмасть, уҫҫӑн килекен каякана чӑвашла кӗтсе илет, чӑвашла ӑсатса ярать, хапӑл туса. Ҫапла пысӑк утӑмсемпе утать те музей. Сӑмах май каласан, нумаях пулмасть музейра китай чӗлхине те вӗрентме пуҫланӑ. Унта вара Ирина Витальевнӑн ывӑлӗ Арсений та хаваспах ҫӳрет, китайла ҫырма, калаҫма вӗренет, сӑвӑсем те калать, ытти тӗрлӗ уявсене те хутшӑнать. Шоу лети. Цхэ Джо Мушу, За почтением к родителям и старшим должно придать сведения, знать какое-то число, знать такие-то науки. Ватҫӑна асла хисеп тусан, шут ӗҫне эс пирӗн пит аван, пирӗн ал ӗҫне те ӑслӑха. Кашни музей вӑл хӑйне евӗрлӗ. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха ытти район музейӗсенчен Пичурин тата паянхи самана музей? Юлашки вӑхӑтра пирӗн ҫав тери лайӑх пыраҫҫӗ Китай чӗлхине вӗрентекен кружок ӗҫлесе кайни ҫав тери савӑнтарать. Ачасем килеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Мӗншӗн-ха эпир китай чӗлхине вӗрентетпӗр? Мичурин 200 ытла ҫул каялла ҫак чӗлхене вӗреннӗ, ҫак ют ҫӗршыва кайса. Эпир те ачасене вӗрен тытӑнса пӑхчӑр-ха, мӗнле пирӗн ентеше хӑй вӑхӑтӗнче йывӑр пулнӑ, никам та пӗлмен ҫынна ют ҫӗршыва кайса ҫак чӗлхене вӗренме. Тӗлӗнсе каймалла. Вот Ирина Витальевна паллах, сирӗн пысӑк ҫитӗнӳсем ҫапла вӗт-ха. Ҫак ҫитӗнӳсемпе сирӗн мӑшӑр мухтанать те савӑнать те тесе шутлатӑп. Анчах та Александр Николаевичӑн хӑйӗн те ҫитӗнӗвӗсем ҫав тери пысӑк. Вӑл полици майорӗ. Ҫапла вӗт-ха. Эсир те тӗрлӗ тӗслӗ наградӑсем илме тивӗҫнӗ. Ҫав наградӑсем шутӗнче ӗнтӗ Шалти министерство ячӗпе те унта тата Раҫҫей шайӗнче те пур ҫапла вӗт-ха. Питӗ маттур та пултаруллӑ эсир ӗҫре. Вот сире вара ӗҫре мӗн пулӑшса пырать-ши? Ҫитӗнӳ ӗҫре ҫемьере ӑнлану пулмасан пулмасть. Ӗҫре ӗҫчешсем те пулӑшса пулмасӑр пулмасть, пӗр-пӗрне ӑнланмасӑр. Ҫавна пула ман ӗҫе Каяс килет. Эпӗ шалти ӗҫсен пайӗнче 25 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Мана ӗҫлеме килӗшет. Шупашкар районӗнче ял халӑхне нумайӑшне паллап, мана та паллаҫ. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗр ял халӑхне пӗлнипе мана ӗҫлеме ӗҫре пулӑшать. Ҫавӑн пек калаш. Кашни ҫын вӗт-ха ӗмӗтленет ҫавӑн пек ҫемье тума, ҫапла вӗт-ха ҫын пысӑк ҫурт ҫавӑрса лартма, ачасем ҫын пек маттур пулччӑр тесе кашни ҫынах ӗмӗтленет. Анчах та кашни ҫыннӑн ҫак япала пулаймасть. Вот мӗнре-ши вӑрттӑнлӑхӗ? Ман мӗн калас килет ҫак Удаловсен йӑхӗ вӑл ҫав тери хӑвӑрт хытӑ ӗҫлекен йӑх. Вӗсене чупса пырса та ӗҫлесе ҫитейместӗн, утса пырса та утса ҫитейместӗн. Хушамачӗ хӑйсем пирки калать ҫапла-и? Хушамачӗ те калать чӑвашла куҫарсан маттурсем чӑнах та хӑйсен хушаматне тивӗҫлӗ ҫынсем тесе шутлатӑп. Александр Николаевич, мӗн хушнӑ пулӑттӑр? Манӑн ӗҫ ӗнтӗ Ирина Витальевнӑн ӗҫӗпе чуть ылмашса тӑрать. Эпӗ каҫченех ӗҫлетӗп. Вӗсем эп киличчен, что мӑшӑр киле килмен тесе выльӑхсене памасӑр тӑмасть. Кроликсем усратӑп, чӑхсем, кӑвакалсем. Кӑвакалсем те тӗрлӗ породӑсем усратӑп. Эпӗ ӗҫре пулсан вӗсем эпӗ ӗҫлес ӗҫе ӗҫлеҫҫӗ. Ну, мӗнех, тавтапуҫ сире, Ирина Витальевна, Александр Николаевич, пирӗнпе тӗл пулса калаҫнишӗн ӑнӑҫу сунатпӑр сире, сывлӑх сунатпӑр, телейлӗ пулӑр.